Telecuraçao. Televidentenan bonochi, bon bini den nos programa Bonochi Kòrsou. Un placer grandi pa nos ta i atrobe huntu ku bosan i manera nos a anunsiá for di ayera, awe nos tin huntu ku nos nos amigunan Randall Corsen i Dibo Doran. Nos a bisa ku nos amigo Igor Rivas tambe lo tabata ta ei, lamentablemente trabou no a permití, pero no ta nada, nos tin dos grandi akinan tambe pa nos kòmbersá ku nan di di un tema interesante pasobra mi sa ku Kòrsou No solamente gusta eventonan di nivel, lamentablemente manera nos tur sa tin un par di eventonan ku ya tabata den nos schedule, den nos kostumber i nos tabata prepará pa risibí artistanan grandi bin toka pa nos i e eventonan ya kai afó. Anto semper for di momento ku a anunsiá ku e dos, mi ta papiando di tanto North Sea Jazz Festival komo Viva la Música Latina, ku tabata kisas e dos mas grandinan ku ta tin. Enton semper m'a bisa, nos tin talento sufisiente lokal i ku rèspèt pa tur distansia, nos a komprondé ku ya tin herarkia den e gremio artístiko, pero pa nos disfrutá di un salsa di nivel, un salsa di kalidat, mi sa ku nos tin sufisiente talento lokal. Bon, mi ta bisa salsa di diferente género. I m'a bira masha kontento ora m'a tende ku lo tabata na kaminda Un un evento den e caso aki di salsa, dicon salsa? Pasobra ta mi mi musica favorito. Anto interesante cu nos tin nos mes hende riba e stage interpretando piesanan cu mi mi sa cu ta sigur cu bosnan tur ta bay gosa y cu bosnan tur ta sinti falta di dje. Nos tin hunto cu nos Randall, nos tin Divo, Shonan, bon nochi, bon bini, danki pa ta hunto cu nos. Un placer. Bon nochi. Danki. Danki pa ricibi nos. No, contento. E evento yama Salsa de los Bravos. Sí. Ki nos por comprende cu Salsa de los Bravos? Bon, Salsa de los Bravos eigenlijk tabata pensa for di los bravos de la salsa, of los grandes de la salsa. Ok, ok. Pero si bo bisa los bravos de la salsa, bo ta pensa ku los bravos de la salsa ta bai tei. Exacto. I, pero nos ta bai toka salsa de los bravos. Sa bolte. Sí, pasobra nos ta bai toka nan muziek. Anto, esei ta referí na e salsa brava, no? Salsa Sí, dura. sí, sí, Ku sí, ta sí, e sí. salsa, hopi bia no, nan ta usa e terminologia aki pa, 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 pa menshoná e diferensha entre loke nan ta yama salsa romántika, anto salsa brava, ku ta e salsa mas kurú, mas, mas violento, mas, mas. Bon, mi tin, Sí. mi tin ku, mi tin ku, mi tin ku kor, ora bo a menshoná e kos ei, mi ta kòrda riba un par di amigu di mi di Venezuela, un di nan periodista, un di e periodistanan di farándula mas signifikativo, i e otro ta un músiko ku nan a bisa ku nan tin rabia riba salsa romántika. Nan a bisa ku nan a desvirtuá, pero mi ta, mi ta bisa bo rabia, rabia mes, nan ta, ora ku bo ta, i nan ta iritá ora nan ta papia dje kos, i nan a bisa ku nan a desvirtuá. Ya, e, e tabata un género. Ya, ta tin su fanaticada, ta tin su tempo, Sí. pero si cu mi no a dura masha, no? Bon, te ainda, wak, ami no tin problema cu, cu e Cu salsa genero ei romantica. tampoco, pero loke mi ta gusta di e salsa, salsa dura, salsa brava, ta cu e ta hopi mas curú, anto e Sí, tin sí. pa mi loke ta e cosnan cu semper mi a gusta den salsa, Ta interaccion entre musiconan, ora un mambo drenta, ke con a ta papia, e, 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 Es e cantantenan ta ta soneros cu nan por pregona te mañan pasobra nan nan tin fantasia pa nan keda hunga ke palabranan ke men anto te cosa ei ta loke mi ta gusta dje musica e musica tin e mesun tantu pasion y energia cu soul of blues of rock na modo di papia entonces esei mi ta gusta dje musica y ora Ora un mambo drenta con e grupo ta ta lanta, anto kico ta pasa ei ora ei? Ora e campana drenta cu e pieza cera, ke men tin un magia ta pasa einan den e muziek ei cu semper mi tabata, el a contagia mi, anto nunca e no a laga mi. Anto, ya, esei ta, si mi mester toca e muziek ei, ta ta pa salsa brava mi ta scohe. Wel, bo sa cu mi ta goza masha tantu mes e conversacion aki pasobra mi ta sigur cu algun di nos televidentenan. A keda mesun impresiona ku mi ora mi ta tende un Randall Corsen papia ku e pasion ei di salsa, siendo ku nos a kustumá wak Randall den un auditorium grandi ku piesanan un tiki mas. Osea, mi por komprende ku un musiko ta versátil i ku ora ku bo tin ku, si bo ta un profesional, bo tin ku toka loke bo tin ku toka. Pero e pasion ku bo ta papiando dje a kontagiá mi ku ya maña gana di bai kaba. Pero mi ta kere hopi nan sa ku eigenlijk mi ta salsero tambe. Mi ta tin hopi tempu na Hulanda ku ta den salsa mi tabata toka mas tantu. Den fil. Mi tabata un dje pianistanan ku tabata move den e genero ei. No na Hulanda so pero na Europa nos ta sali bai toka bastante. Mi ta traha areglo pa Den e gruponan kaso aki tambe. dispensa mi mi ignoransia pasobra mi tata No, sa pero pidi. mi ta konsiente ku na Kòrsou hopi hende no sa pasobra despues ku mi a bira mas aktivo Mi a bai mas riba tereno di jazz, pero mi ta bezig ku salsa promé ku esei. Eigenlijk promé ku mi a kuminsá move den muzik di Kòrsou mes. Dus mi ta papiando di hopi tempu pasá, pero nunka no a bai laga mi. Dus mi ta traha hopi aña ku diferente músikonan den e género akinan. Ya, mi ta bisa tur hende salsa ta mi kos tambe, pero no no tur hende sa. Ok, well, Mi ta si nada ku no ta mi kos, pasobra si no bo no ta, si no ya, mi no ta bai tres un kos ku. Claro, claro, Mi claro. no, ya, mi ta sinti nada ku ne òf. Bon, ami ta, ami ta sinti ku na Kòrsou nos tin músikonan ku nan por toka un salsa i nan ta gos'ele pero nan no ta bib'é. Ta nan trabou i nan tin ku si nan tin ku tok'ele, nan tin ku tok'ele. Na mi papelnan mi por hasié tremendamente, mi ta un profeshonal, mi ta sinta, mi ta hasié. Pero kisas no ta nan, ami ta papia di e pashon di un hende ora ku nan ta papi'ele Ku ta un kos di energia, no ta palabra, pero bo ta sinti ora ku hende ta papia. Sí, bo mester komprendé di e género, bo mester komprendé, e tin, e ta un lenguahe tambe, no? Korregí mi un kos, Randel, ora ku m'a referí na na salsa romántika, m'a papia di un género. E ta un género òf e ta un estilo di di dentro di un mesun género? Òf e ta un género diferente? Ya, ami ta kere bo tin hopi parti ku ta manera bisa, bo por bisa ku esaki ta solamente salsa, bo tin, den tur e géneronan bo tin elemento di di tur dos. Ya. Ke men, si, Pero loke si mi nos ke bai men ta, referí si, na. si mi ta referí Sí. na salsa romántica komo un género, mi ta kometiendo un error? No, mi ta tende hopi pies ainda ku ami lo kualifiká komo salsa romántica. Ok, ku ta un género anto, Sí. no ta un estilo dentro di e Sí, género no, salsa. no. Ok, ok, ok. Bueno, sin Divo tambe. Divo ku atrobe ta un, un, un profesional hoben ku nos a, mi tin ku konfesá bo ku mi a gosabo di un entrevista ku mi a tende na radio un biaha papiando di, di, di tumba. Ora ku e Divo tabata referí na esnan ku a kana dilanti, esnan ku ta tin pa rason di edat i pa rason di sirkunstansia ku ta tin un un trayektoria un tiki mas largu den tumba. I i ami ta kere ku e e kos di mas importante pa un profeshonal i espesialmente un artista, pasobra den e género di un kos ku nos den den e ambiente di un kos ku nos yama farándula na Kòrsou, mi tin mi mi tin mi mi diferensia ku e palabra di farándula, pero E trabou mes tin biaha ta pone ku hende por bruha su kabes i sali for di e kaminda ku mester sigui. Anto den Dibo Doran, independientemente di su antecedentenan, su tata, su ambiente, su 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 ambiente den kual el a lanta, mi ta mira ku Dibo semper a mantene su pianan riba tera, e mesun humildat i e mesun konsekutividat òf e konsekuensia pa loke e ta bezig kuné i i atrobe pa mi ta un sorpresa. Dia ku mi a mira Dibo riba esenario, mi ta papiando di dia di e orkesta ku ku Gregory Colina, ku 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 mi a mira hopi hende hoben tambe formando parti di un konstelashon ku kisas bo ta asosiá mas tanto e hobennan, ya tumba ta otro, tumba ta nos kos i tumba ta bo por kanta balada pero si bo ta yu di Kòrsou ku ta biba bo kultura bo por kanta un tumba. Pero kisas salsa atrobe mi ta bisa salsa komo tal. Nos no ta mira nos hobennan awendia e bandanan ku tin, no tin bandanan real real di salsa na Kòrsou. Ami semper ta ta gusta mira por ehèmpel e banda di Arnel ku mi ta ta sinti ta esun ku ta tin mas sonido mas mas legítimo mas mas fiel ku salsa, pero tòg tur nos músikonan ora ku tin kualke artista djafó nan ta dal un salsa i nan ta hasiel e bon. Pero Ami no ta mira hobennan kultivando salsa na e momentonan aki. Dikon? Bon, pa mi por ta sinsero, den den e gremio ku ku mi ta move den dje hopi, bo no ta haña bo fásilmente ku e e tipo di géneronan aki ta bin dilanti mes. Mas tantu ta e parti urbano, dus e urban music ta bin dilanti. Anto ainda un tiki e ritmo kombiná dus si mi tin ku keda lokal anto entre Kòrsou, Aruba, Boneiru, Sint Maarten i Hulanda bou di nos antiyanonan, awor ke no ta antiya mas pero. En fin, yunan di Kòrsou, Rubiano ku Bonerianonan mi banda Hulanda. Dus e nan e e músikanan ei práktikamente bo ta haña bo ku nan ta un poko un poko mas dominante. Ounke ku ami ta mira e importansia tòg pa komo un un kantante, un músiko pa bo bo sa i tin konosementu di otro géneronan tambe. Dikon e ta abri bo pensamentu i bo konosementu, bo ta siña mas tantu. Anto nunka bo no ta siña di mas. Claro. Nunka bo no ta siña di mas. Anto mi por bisa ku mi a presentá bèrdat den konsierto Viva la Música Latina esei ta ya ta bai si 2 aña pasá kaba. Kaminda ku mi ta kòrda mi a un par di kantika un tiki basta e tempu i mi no a nase mes ainda. Anto mi ta pensa ok kon mi ta bai hasi? Pero atrobe ora bo konosé e otro un parti ei di e género ora bo konosé e músika e dulsura. Bo ta disi anto ora i ami den mi ta biba mas hopi kos mes. Den mi ta biba mas hopi kos mes. Prinsipalmente nan mi bisa asina ki mi no ta mara mi mes na niun genero. No ta mara mi mes na niun genero paso mi ta stima tur, mi ta skucha tur tipo di muzik. Mi ta skucha tur tipo di muzik te ku mas o menos un 2 luna pasa Randel a duna mi un. Na mi mes asina ke un batata kayente ei ku mi mester a deal ku esei tabata e tribute to Al Jarreau ku a tuma lugá si mi no ta erado den luna di aprel mas o menos el a tuma lugá anto ku maña mi ta bai kanta kantikanan di Al Jarreau dus e ta un kantante jazzista pero ku tin hopi kanshonnan paresido di soul etcetera anto pa ami atrobe tabata un plaser i un bia mas un eksperensia nobo anto mi a konosé. Kos nobo tambe pa ku mi i nan mi bisa mi konosementu ta ampli'é tambe. Ok, ok. Salsa ta algo ku ku ta biba den bo of ku realmente. Si, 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 si. Mi ta den tur e generonan ku mi ta skucha, salsa sigur ta un di esnan ku ta hala mi atenshon hopi. Ya, paso ami ta mi no sa, mi ta kere ora ku bo no sa di un kos, pero mi ta kere ku den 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 un musiko Nan ta mira e musica diferente cu nos cu nos sa. Por ehempel, mi mi ta bay cine cu mi casá, anto e ta mi ta mira cos cu kisas e no ta mira. Kisas un fout den un editing of of den un co un co cu mi sa con nan lo a logrele. Enton e e di cu mi, mi sa como bo mira e con ahi paso y ya paso ta e mundo den cual nos ta, mi ta supone cu den musica ta mesun cos. Ora cu un pieza ta sona of ora cu un tipo di musica ta sona, Kiko realmente ta loke ta lanta bo kurason, loke pone bo kurason bati mas duru, no? Awor, Rendel, bo a trese un par di piesa pa nos. Mi ke probechá ku nos ta kòmbersando aki pa nos kompartí ku nos televidentenan algu di muzik i hinka nos televidentenan den e bachi musikal un ratu, pero abo sa mihó, mihó ku mi, kiko nos por ofresé di loke bo a trese? Sí, loke mi a trese ta algun Grabashon i filmashon di un konsierto ku nos hasi na desèmber riba Brionplein ku mi big band, ku e mesun tres solistanan ku ta bai partisipá den e konsierto di salsa ku mi ta bai tin 1 di yüli ei, dus ku ta Dibo, Rich, Pieter i Omaria Grijt. Nos ta tin un konsierto einan, mi ta tin e posibilidat di bin ku e konstelashon ei, un big band ku ta konsistí di Sekshon rítmiko ku un sekshon grandi di supladó, 13. Sí, sí. Dia 1 di yüli nos ta bai tin ménos supladó, si nos ta bai tin seis. Ok, ok. Ku ya kaba ta, ya kaba ta hopi. Pero na e evento ei di den desèmber tabata un selebrashon di muzik di Kòrsou. Nos a toka piesanan popular di e último shen añanan di muzik di Kòrsou. Tabata pa e selebrashon di shen aña di MCB. Si mi no mag bisa esei awor pasobra ta edit esaki. No, klaro ku si, klaro ku si. Tabata e un kontribushon grandi pa nos komunidat. No ta kosan ku nos si. Jammer ku mi a perdí pasobra net mi ta kòrda ku bo tabata reuní ku Igor tempu a kuminsá ku e planifikashon. Pero, pero jammer ku mi mester a bai, mi ta te ei anto mi a perdí. Pero mi a komprondé ku tabata tremendo. Si, kesaki e tabata un anochi fantástiko i nos a grab'é, esei pa mi ta e kos di mas dushi, pasobra hopi bia bo ta hasi un kos asina, anto despues e musika bai òf bo a grab'é sí, pero bo a grab'é sin e posibilidat di hasi un meskla despues. Nos a hasi e meskla despues, jammer ku Igor no t'ei, osea Igor Trivas mes huntu ku Oscar Bor i ami a sinta oranan largu pa nos por buta e zonido mas mihó posibel pa despues nos por trese e produkshon aki bèk pa hendenan por disfrutá di dje i el a wòrdu filmá tambe. Ke men di esei mi a trese tres piesa i un di kada un di e solistanan pasobra mi tin. Nos ta tin na e anochi ei ku e big band nos ta tin mas invitado tambe no, nos ta tin Area 51 i Iselin Calister komo invitado speshal. Pero na Brakkeput un di juli awor ora bo tin solistanan manera Rich ku Yumaria ku Dibo ya bo tin tres kantante fantastiko ku mi ta hopi orguyoso di por traha ku nan i ku nan ta traha ku mi den ku nan a traha ku mi den e produkshon aki i den esun ku ta bini awor di salsa. Dus mi a trese Tres piesa, mi ta spera boso tambe chance di mustra di kada tres un parti, pasobra e ora ei nan por disfruta di kada un. Bon, laga nos, laga nos gana un tiki tempo ora ei, laga nos mustra nos televidente un parti di e material di loke Randall a trece, i djis nos ta continua conversando cu nan. Esei ta djis un muestra chikitu di loke nos tin pa bosan awe den nos programa, pasobra tin mas di loke nos amigo Randall Corsen i Dibo Duran a trese pa nos, un appetizer di loke ta bai tuma lugá den sentido ku e inspirashon ta mesun kos, no? Tin un kos mas tambe ku mi kier a menshoná di e formashon akinan, ku e konstelashon e ta bai ta ménos grandi pasobra nos ta bai tin seis supladó en bes di diestres. Pero e seccion ritmico ta mesun cos. Anto mester remarca tambe cu ta mi ta hopi orguyoso di e constelacion akinan cu tin par di musico fantastico aden cu cada di un tambe ta domina e genero di salsa. Y ora nos a toca cu otro na e ocasion akinan maya e magia cu ta crea entre musiconan asina. speshal ku mi ke probechá di sigui traha ku nan mas bia. Dus despues mi a hasi mi konsierto ku mi ta hasi fin di aña, un par di aña kaba, mi a hasi el ku nan, ku ménos, no tan tur e supladónan, pero pero si ke mesun sekshon rítmiko ke men, i bo tin hendenan einan tambe, hendenan konosé Pernell Saturnino komo perkushonista ku ta toka ku Paquito de Rivera, jazzista, pero Pernell tambe ta un hende ku ta dominá e género aki di salsa i ku ta fanátiko di salsa. Ernie, ku Lonte, ku Eric Brigita, pa mi ta un dje mihó bongoseronan ku mi konosé. Osea, bongo den salsa ta sumamente importante i bo mester konosé e lenguahe ei. Ta un hende ku ta konosé e lenguahe. Eric Calmes, ku semper ta, kasi semper ta e ta pará banda di mi. Ke men ta un privilegio pa traha ku e hendenan aki, anto ku e solistanan akinan. Entonces ta p'esei mi kier a mustra un parti dje konsiertonan akinan tambe, pasobra ta kasi e mesun konstelashon nos ta bai haña. Ya, ya, ya. Well, Shonan, un invitacion di dia prome di juli, no? Sí. Pero prome cu nos bay un tiki mas en detaye di e fiesta, kaartje, etcetera, etcetera, di bo, ki encargo bo tin? Ki pieza? Nos tin mag di menciona e piezanan cu ta bay keda interpreta of e cantantenan cu ta bay keda representa pa nos estrellanan local? Nos a duna un hint, nos a duna un hint. Nos a duna un hint. No, si ta sorpresa, mi ke daña cos, mi ke daña cos. Sorpresa, pero ya. Sorpresa, no directamente sorpresa, pero Mane mane Randall a bisa e kos a bin di e grandinan di salsa anto sigur tin algun nomber ku ami mes ta masha fan di dje mes ku maya e honor toevallig di por representa nan tambe dus ya mi ke men mi ta bai hasi mi maximo esfuerso pa ora mi ta riba escenario mi por trese E salsanan ei, manera nan ta bisa con mucho swing. Con mucho swing. Pero e nombernan, nos a menciona e nombernan di e, Ok. si, nos a menciona. Ok, Ke ok. men bo, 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 bo por. Si, nos ta bai tin, Losa. nos ta bai tin Celia Cruz, dus Ok. Yumaria ta bai, bai, mi a bisa e bon no, Randall? Si. Si, ok, si, si, Celia Cruz, un di nan ku mi mes ta fanátiko di dje, Ruben Blades tambe. Ta bai tin Hector Lavoe tambe, ta bai tin atreve di dje ke men, ya, mi ke Ray sigui bai. Barreto. Si, Ray Barreto tambe. Tremendo. Es El diferente, Mano Duras. si, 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 diferente. Eddie Palmieri. Tambe. Es asina nos a sigui menshoná hopi, mi no ta kòrda tur for di mi kabesa awor aki. No, pero tremendo, tremendo, tremendo. E ta bira un anochi tur afó. I mi ta sigur ku e amantenan di salsa ta bai haña oportunidat pa reenkontrá ku e piesanan, pasobra bo por tin tur sorto di grabashon, Bo por tin tur sorto di internet, tur sorto di YouTube, pero bo ta mira un banda live ku nos mes hende interpretando e piesanan aki ta algo tremendo. Kòrsou ta ta no solamente ku nos ta fan di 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 hopi artista, pero Kòrsou tin tin hopi hopi di haber ku mundo di salsa no. Si nos ta mira e e un Oscar de Leon por ehèmpel, mi tin ku bisa ku e e historia di Oscar de Leon praktikamente a kuminsá Bon, kisas no a kuminsá, pero loke a katapultá Oscar de Leon ta Kòrsou. Ora ku nan a bin ku Dimension Latina, ku Gordito de Oro a yuda nan, kisas si Gordito de Oro no a hinka su man n'e momento ei, e banda por ta no a sigui, pasobra el a fasilitá tur kos, instrumentonan ku tur e kosnan ku ta butá riba e buki di Oscar de Leon mas resiente. I i asina ki mi ta kere ku no tin un di e salseronan importante ku no konosé Kòrsou, ku no a toka na Kòrsou, ku no tin, mi ta kòrda den e den e konsierso den e konsierto di Salsa Giants na na no ta tin un artista di e grandenan di salsa ku a subi ku no a menshoná Gordito di Oro, ku no a menshoná ku a bini Kòrsou aña tal ke men e tabata un plasa ku pa tur e artistanan di fama tur a bishita Kòrsou òf a lo ménos gran mayoria papiando di e salseronan i pa nos Amantenan di salsa ta sigur un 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 regalo hopi grandi pa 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 Kòrsou. Paso hopi tempu ku nos no ta tende salsa bibu, live, den un den ku un banda i i teniendo e e talento di nos estrellanan di kas su su tras mi ta kere ku nos no por tin duda di e calidad di loke ta bay tin. Randall, duna nos un tiki di detaye di karchi di, e ta bay ta na Bracapoti, no? E ta bay ta na Bracapot mei mei, cu mi ta considera mi cas, mi mag considera mi cas, mi ta kere, mi ta spera si no nan ta bisa mi ainda, ta edit esaki. Si, tin un puntra Tony. Pero, Ay no, sigur cu si. Si, e be aki pa, e be aki tambe nos ta bay haci e setting un tiki otro, nos ta crea oportunidad pa nan por sinta y esunnan cu ke balia, Espacio pa balia tambe. Si no, kereme ku nan ta bai kuminsá hala mesa. Sí, pasobra hende a puntra mi, no? Nan ta bai kita Mas bia nos mesa. ta tin presentashon, hende ta bisa, dikon boso nan ta buta stul? Mi bisa, ya, hendenan ke. Pero e be aki nos ta sòru pa tur dos. Esunnan ku ke bin sinta enjoy, pasobra ta un konsierto, ta no ta un. fiesta bailabel, pero ta un Exacto. konsierto bailabel. Importante. Ke men esei ta bai tuma lugá. Unda e karchinan ta optenibel sí, esei ta flyer Bon, mi mester ti papia, pasobra mi mi no ti sa, mi sa sigur ku na Mensing's Caminada tin karchi, Ok. mane semper mi kier sa Mensing's Van der Caminada, Tweel Van der tambe. Tweel, Zeelandia Mi sa ku i via na ofisina di Fun Sí, Miles Fun tambe. Miles tambe bo Sí. pone karchi. Anto e ta bai kuminsá mitad di nuebe, dia un di yüli. Anto pa pa bisa tambe 70, 80% ta salsa brava di pa bisa di New York, specialmente, pero nos ta hinka un par di pieza di Kòrsou tambe den, ku tambe ta un tiki serka dje estilo ei, pero nos ta kombiné tambe ku ke men nos tin nos pieza den nos repertorio akinan tambe ku ta pas masha bon mes ku e género akinan. Tremendo. Esei tambe nos ta hinka den, si. Ok, ok. Well, esnan pa bosnan sigui den e saus di loke nos ta papiando, laga nos Kompartí un piesa mas di loke nan a bin kuné pa nos disfrutá di dje. Pues nan, esei ta parti atrobe di e material ku Randall Carlson i Dibo Duran a bin kuné huntu ku tur su talento i tur su emoshon pa papia di un konsierto ku ta bai ta inolvidable. Ta un konsierto ku ban spera ku e ta sufisientemente grandi i tur kos ta depende di bosnan, boso asistensia, paso hopi biaha mi ta kere ku te asta e parti finansiero dado momento no ta e kos, e kos ta wak un sala yen. E e kuminda pa tur e músikonan, e e kuminda ku ta e aplauso ku bosan ta duna i i mi ta sigur ku bosan por disfrutá grandemente di tur loke nan a prepará. Di ken e idea? Di di ken a bin ku e idea aki, Renzo? Bon, Francamente bisa, ta despues di e e tribute cu nos haci na Al Jarreau. Ok. E idea Randall ta cana cu ne basta dia den cabes, anto el a pop up. Oh, ok, ok, ok. Randall ta tine pensa basta dia, anto ya, despues di training nos a acerca y bisa Randall tal tal cosa, mi di bo sa no di bo. Mi tambe ta tin e den kabes si, pero ya, bo sa nos ta tin e e fecha of na ki momento, anto ya, despues di un par di ratu Randall bai traha riba dje bin bek, ok, muy probablemente esaki ta e fecha, esaki ta e team, anto let's do it. Ok, ok, ok. Mi gusta actua. Anto ora m'a tende e idea ta un tiki otro, pero ku ku Bosnan a menshoná ku por ta un kos den e direkshon ei, pero mi tin mi tin hopi gana di manera mi ta bisa salsa ta ègt mi kos. Ke manera e ora ei mi di si, ta ta nèt un why not? Awor mi tin e hendenan tambe no, pasobra Yumaria por ehèmpel ta un kantante di Kòrsou pero e ta kanta e género akinan komo si fuera ta puertorikeño òf kubano e ta. Dus e ta kanta español sin aksento, e ta e tem e awor e tin un aña bek bibá na Kòrsou. Pero e na Hulanda tambe hendenan e tabata move masha hopi mes, e tin hopi hende sa di dje pasobra e ta un sonera fantástiko. Ke men ora bo tin e akinan bo mester hasi un un kos den e direkshon akinan kuné pasobra e kos aki e ta dominé di un manera ku ta inkreibel. Nos tin nos nos gran dama Mafalda Miguel tambe ku tur hende sa ku ta ku ta e ta kanta e género aki nan fantástiko. Awel nos tin Yumaria ku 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 ta un maestro riba e kos akinan. Nos sa di Rich Pieter ku ku sa traha ku mi último añanan tambe ku ta un solista, un karisma asina grandi, un stèm fantástiko i ora ora e e kuminsá kanta un piesa un kos ta pasa riba stage. Anto esei Ya, ora ku hendenan asina, bo ke hasi tipo di proyektonan asina aki tambe pa wak ki dimenshon mas tin den nan talento. Claro. Ora bo tin Dibo Doran ban di bo aki, bo sa ku Dibo, ami ta kere, òf ami ta kere, mi ta konvensí ku Dibo por kanta tur kos loke e ke. Entonces ta p'esei mi a puntra e bia pasá, mi a puntra e promé, mi di lo bo ta bo ta open pa purba kiko ku ta un standards, un e di si, ban. Anto mi gusta e e atitut ei. Anto ku un profesionalismo enorme, un talento grandi, anto ku e kombinashon ei, e ora ei sky is the limit, manera nan ta bisa. Ke manera e ora ei, ya, ora bo tin hende asina pa bo traha kuné no, ami ke probechá dje kos ei, mi ke laga e koi ta leuk anto sinta warda te ora e telefòn bai, e ora ei nos mes ta tuma e inisiativa, anto nos ta sòru pa nos tin un kaminda pa nos por hasi e kos akinan. Anto ya, natural pa un konsierto ta bale la pena kende nan bin pa nos so hasi ta leuk. Pero bo ke hasi el e, anto nos ya, e e tur e ultimo produkshonnan di ultimo tempunan ku a wòrdu hasi, nos ta reakshoná hopi positivo, kende mi ta sigur ku esaki tambe nan ta bai disfrutá di dje. Klaro. Mi ta tin un kombersashon resiente ku Tony Sherman i papiando ku Tony el a disidí di hinka un show den otro tambe Ku las divas, manera el a yam'el ku hende muhé. Anto, ta resultá ku papiando ku e kantantenan ta hende ku basta dia kere hasi un show, anto e motor tabata falta solamente pa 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 hinka e show den otro. Awor nos a mira por ehèmpel ku dos artista ku kada un den su den su den su profeshon, kantante, músiko, Ta tin un idea ta cana cune basta dia en ta ta sucede, nan a topa, boom, e cos a resulta. Mi ta kere cu nos tur tin cu wak e manera con nos ta crea mas espacio pa alimenta e talento di nos hobennan, pasobra tin hopi hoben. ku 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 tin e profesionalismo, ku tin e talento, pero kisas, ya, mi no sa si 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 seka ken e kos mester ta, pero e tipo di inisiativanan aki, por ehèmpel salsa na Kòrsou práktikamente no ta ei, ta morto na nivel di di ehekushon, ya, tin un par di banda aki aya ta toka un tiki. Ta difísil tambe, no? Pasobra loke nos ta bai hasi ta ku un banda basta grandi, anto pa hopi bia dor ku falta, tin bia falta e balor pa e músiko i pa nan trabou, e e pagonan òf tin bia ta pa motibunan finansiero tambe, pero un banda grandi ta kostoso. No ta no ta pa e presentashon so, mester ensayá, tin tur e gastunan, hendenan bo mester laga nan komprometé nan mes ku pa pa nan por bin ensayá tur e kosnan un ta un kos pa bo pa bo saka un kalidat haltu e ta kosta algu. Anto ya no ta fásil i bo mester tin hende loko meskos ku Landhuis Brakkeput, mi ta menshoná nòmber pero hendenan ku tambe ta bisa ban hasi e idea loko akinan ku nan ta kere den e kos anto nan tambe tin gana di bai e challenge un konsierto di salsa dikon no. Kende si mi tin esei, ami gusta traha ku hendenan ku ami ora mi ta sinti mi kómodo ku hendenan ku mi ta traha kuné, mi ta traha un bia ku un hende ku mi ta ku e kos ta klik, mi ta sigui traha kuné. Ma lo mi ta menshoná awor nos tin Royston tambe natural, Royston Hato ku tambe ta kanta i toka perkushon ku nos. Dus nos tin, mi mi gusta hendenan ora mi ta kómodo ku ku hendenan ei mi sa ku bo ta krea un konfiansa ku otro, anto e kos ei ora bo para huntu ku otro riba un stage, hendenan ku bin presensiá e konsierto nan ta sinti e kos ei. Un tin no di tin vibrashon straño ku ego ku koi loko pasobra e kosnan ei no ta ta koi kens. Anto ora bo tin hendenan pasobra nos por bisa ta ta e mester pasa anto nos ta hasié pero nos mester tin hende pa soporte tambe un ta un ta a dus ami tin e suerte ku mi tin hendenan mi ta spera ta dor ku mi a demostrá ku mi por bin ku un kalidat ku ta bale la pena pero bo mester tin hendenan ku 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 ke duna un aporte na un proyekto asina tambe. Esei ta algo sumamente importante. E responsabilidad di un profesional cu ta bisa, Mi ta compromete di dunele un label, pero bosan ta sigur cu ora bosan bini, e cos ta loke m'a primiti. Pasobra ta, ya, hopi, hopi cos ta, no ta loke nan ta ofrece bo. No, y tambe e hendenan cu bo ta acerca, cu e prome cos nan ta bisa bo, bon, ban, anto despues nos ta wak con nos ta hacié. Pasobra nos ta haña, un ta bay, niun no ta hendenan cu ta bisa, ah, si, pero cuanto Bo ta bai paga mi of kiko? No, no, hende nan prome kos ku ta bai, ey, e kos ta sona hopi. Ta kere mi pañel prome ku mi subi stage. Ora m'a pidi, ora m'a pidi tur e musikonan ku m'a aserká, e reakshon di nan tabata asina positivo, great, tur hende tabata asina entusiasmá ku e idea, ku mi di ya, esaki mi ke. Anto despues nos ta wak kon nos ta hasié posibel, anto ki dia nos paña tur hende serka otro, di bo tin un agenda, mi sa ta kon e por, pero e ta biba manera riba un speed dòbel di loke. Mayoria hende por. Dus bo dianan mester tin manera 48 Sí, no? ora komprimido. Dus pero ya, pa dia, sí. Pero tòg, nos ta hasié posibel tòg. Dus esei mi ta haña great. Anto e ora ei bo ta krea un kos ku ku un proyekto asina bo por tin e suerte pa bo hasié tur siman akinan. Kòrsou nos ta un komunidat chikitu tòg, ke men bo mester prepar'é bon, anto bo ta bo ta wak kon de bes en kuando bo por bo por hasi algu speshal. Claro. Dus, pero ya, bo mester tin hendenan ku ta hasi posibel i hendenan ku ke presente ku bo tambe. Sigur, sigur. Wel, ku boso permiso mi ta bai kumpli ku algun anunsio di esnan ku ta hasi nos programa posibel i djis nos ta bai kontinua ku mas ku e parti final di nos programa. Kombersando awe ku Divo Duran i tambe Randall Corsen, nos ta papiando di e konsierto Salsa de los Bravos ku ta na kaminda i ku mi ta spera ku nos tur por bai disfrutá di e tremendo evento aki. Na Kòrsou e ambiente i sabor outéntiko di kushina italiano tin un nòmber, Fabiano's. Un restorant úniko i ekonómiko ku servisio i kalidat premium. Fabiano's tin un selekshon di pasta kombiná ku platonan sukulento di karni, piská i kuminda di laman i diferente kreashon di nos chèf i un karta di biña hopi variá. Fabiano's, arte kulinario di Italia den Sambil. Suzuki Vitara, grab your feeling. Caribbean International University te invita a conocer un mundo nuevo de oportunidades. Nuestra plataforma educativa te brinda la oportunidad de formarte en una carrera profesional en Curazao de acuerdo con las exigencias y métodos del mundo moderno. Caribbean International University. Tu futuro profesional es nuestra prioridad. Centrum Supermarket ta sinónimo di freskura. Ora nos papia di salú, mester para ketu den nos alimentashon. Kuminda di tur dia mester ta balansá i fresku. Centrum Supermarket tin e surtido mas grandi i mas fresku di fruta i berdura rònt Kòrsou. Belèg fresku kortá tur dia bo dilanti i pan kayente tur ora. Centrum Mahai i Centrum Piscadera sinónimo di freskura. Ah, i di preis, bin wak bo mes, esun mas barata na Kòrsou. Sí, ta Centrum Supermarket, mi shon. Deseo di un i tur ta pa biba salú i pa hopi tempu. Sinembargo, den bida tin biaha nos no por yuda i Señor ta disidí otro. Agencia Funeraria El Señorial ta un organisashon di mas ku 30 aña di eksperiencia na Kòrsou, dunando un servisio digno i solèm. I lo mas importante, ku profeshonalismo i responsabilidat. Agencia Funeraria El Señorial, laga nos hasi pa bo loke abo den bo dolor no por hasi. Ku profeshonalismo i rèspèt. Señora, nos ta bek ku mas di nos programa. Bon nochi Kòrsou, awe papiando di muzik, papiando di salsa, papiando di ambiente i di un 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 regalo pa nos komunidat pasobra mi ta kere ku no ta tur ora nos tin oportunidat di mira nos estrellanan lokal, nos artistanan lokal, nos músikonan lokal den un konsierto di salsa ku mi sa ku tin hopi hende ku ku stima salsa na Kòrsou. Nos a yega na bosnan danki na Auto City den kurason di di Saliña, e miho choice, e miho deal pa e miho auto. No lo olbida ku no solamente e miho markanan pero e miho deal pa bosan. Na nòmber tambe di Centrum Supermarket, tantu na Piscadera komo Mahai, nos tin un kantidat di fruta i berdura na bo disposishon produkto di nos eksplorashon rònt mundu i kaminda e relashon di kosto, kalidat i preis ta na bo fabor, djeinan nos a bin ku nan i ta p'esei nos tin produktonan di Hulanda, sorry, nos tin produktonan di Merka, nos tin produktonan di Latinoamerika, di Suramérika, Sentroamerika, nos tin diferente produkto, diferente preis pa kada un su deseo i pa kada un su nesesidat. Na nòmber tambe di Fabiano Sey den Sambil, Dia di Tata ta na kaminda i kisá ta un bon oportunidat pa nos bishitá huntu ku papai Fabianos i disfrutá di un tremendo plato di kushina italiano. Nos tin un sala, si bo ke hasi un resepshon, nos tin un sala na bo disposishon tambe i nos a introdusí un sistema di deliver tambe. Bo por bèl i bo por hasi bo pedido, bo tin e telefòn riba pantaya pa asina bo stan hasi boso pedido tambe di e kuminda delisioso di Fabianos. I shonnan kòrda ku nos a bisa na diferente okashon ku ya papia di e momento final e no ta un tabú mas. E ta un algo di nos proceso di vida y por lo tanto bo mester tin bo cosnan reglá pa ora e momento presentá. No laga bo famia cu dolornan di cabes ni haña core bento y cabey gaya na ultima ora si un cos sosodé promé cu tempo y ta p'esey Agencia Funeraria El Señorial tin un pakete, tin un areglo, tin un posibilidad pa e momento cu ya e cos ey cu nunca nos no ta desea pero cu e ta parti di nos proceso di bida. Y semper shonan ta un bon momento pa nos ban chill den Sambil. Shonan un bia mas e placer di bin comparti ami ta goza cada bia cu mi tin cu graba e seccion aki pasobra mi ta comparti el live pero nos ta purba Di trese se kabó e mesun ambiente, e mesun energia dushi ku ta vibra kinan den Sambil i Elly tin kosnan bon atrobe manera semper pa nos. Elly, bon nochi. Ke nos tin awe? Bon nochi, German. Bon, mi ta mi ta kòrda ku tur hendenan ku a bini durante e siman, nan a disfrutá na Kiddies Park i abo si bo no a bishitá Sambil ainda, bo ta keda kordialmente invitá. invitá pa bin kèir un ratu den Sambil, bishitá diferente áreanan di entretenimento ku nos tin. Nos a menshoná kaba Cinemark, nos tin Kiddies Park, nos tin Trampoline Park, nos tin e bowling pa esunnan afishoná eksaktamente na bowling. Bo por kome na e restaurantnan den nos food court i bishitá e tiendanan. Nos tin mas ku 90 tienda awor aki bayendo ariba kaba ku a habri. Anto nos ke invitá tur hende pa bini. Aktividat tin de sobra e wikènt aki. Nos ta selebrá Dia di Mucha na Sambil ku hopi aktividat. Nos tin face painting, nos tin balloon twisting, diferente sorpresa pa e muchanan, deskuentonan di lokura for di djabièrnè, for di djaweps, sorry, pa abo ku ta mucha mayornan sali bishita e tiendanan di mucha ku lo bai tin tremendo sorpresa i deskuento pa tur e muchanan riba nan dia. Nos tin tambe e djasabra, djasabra no djadumingu ku ta bai ta e Father's Day. Nos no por lubida e tatanan, pasobra mi ta komprondé ku sierto tata ta rabiá pasobra nos ta hasi henter un kos pa e mamanan, anto nos no ta hasi nada pa e tatanan. Pues, Sambil no ta lubida riba ningun tata, nos sa ku tin tatanan ku ku ta kria yunan nan so tambe, nos ta respetá esei i nos ke invitá nan tambe bin pasa un dia al meno den Sambil Ku aktividat un sorpresa grandi grandi ku tur e tatanan lo bai gusta, pues bini djadumingu tambe na Sambil pa bo por selebrá e dia di tata huntu ku e muchanan den ambiente di henter famia aki na Sambil. Great. Anto mi ta agregá ku dia di mama tabata un dia tremendo. Kasualmente m'a bini e dia ei ku famia, nos a bin kompartí I mi tin ku bisa ku tabata un dia grandioso. Kuantu hende rondó di Sambil, kuantu hende den tur e pakusnan, e e personal gosando tambe di Dia di Mama. Anto nos komo tata nos no por keda afó, manera Eli a bisa, pero mi ke men nos tin ku bin hasi e posibel. Nos tin ku hasi akto di presensia pa kompartí. Anto un bon tip p'e muchanan, trese papai bin kompartí e ambiente dushi ku tin djadumingu ku motibu di Dia di Tata aki den Sambil. Sambil Jonan tambe tin un programashon ideal pa djadumingu ke men bai ku papai pa selebrá Dia di Tata tambe den Sambil. Kombersando ku nos invitadonan, Dibo Doran i Randel Corsen. Nos tin un piesa mas ku no ta bai ku nos ta bai laga bosan kuné. Pero promé ke esei mi ke laga nos invitadonan hasi bo un invitashon pasobra ta un kos úniko ku nos ta bai disfrutá dia promé di yüli, tòg? Promé di yüli. Promé di yüli. Kuantu or presis e ta kuminsá? Bon, e kosnan ka sali si mi ta tura mitar di nuebe, no? Ocho or, fei trempan fei mitar di ocho, ocho or tur hende por yega, no bini lat. Pa bo no keha ku bo a haña stul patras aya. Stul patras i kon e si ta sinta dilanti, ami no. Si, ke men bini trempan shonnan. Laga nos bin ku un mente kla pa gosa, anto sigur mi no ta duda ku e anochi aki lo ta un anochi eksitoso, manera semper ta e kaso, bin pa nos mira nos propio artistanan lokal yu di Kòrsou, henter un orkesta dirigí pa el gran maestro señor Randall Corsen, anto mi tambe lo ta ei mas ku klaro pa mi delitá un i tur, anto mi ta spera ku ya nos ta topa bai buska e karchi trempan, no laga pa ultimo ora paso manera mi ta mira aki. So un ora pa otro nos lo por canta sold out pa dia prome di juli. Ya, great. Randall, ki nos tin ku bisa na nos Despues di e palabranan aki, ki mas nos tin ku bisa? Solamente ku hendenan por bin, bin ku sapatu fácil tambe. Nos ta, mi ta yama e kos aki un concierto bailabel. Ke men, esun ku ke bin sinta disfrutá ta sinta disfrutá, esun ku ke bin balia ta bin balia. Anto nos ta bin trese un salsa candela candela pa tur hende enjoy. I i bo ta kere ku nos por konta ku bosan ta bai sigui traha un tiki riba salsa pa nos tin e speransa ku despues di e konsierto aki lo lo bin ku mas. Kisas no di e magnitut aki pasobra bo a kabi menshoná den e segmento anterior ku no ta fásil pa harma un orkesta asina grandi. Bon, mi intenshon ta pa hasi mas tantu posibel ku e konstelashon aki nan si, pasobra manera mi ta menshoná kaba, mi a hasi un par di bia awor ku diferente tema. I no esei so, mi sa ku ora nos ta, ora e grupo akinan ta huntu algu ta pasa riba stage. E solistanan akinan toka e musikonan akinan, anto nos ta bira amigu, nos ta nos ta nos ta enjoy toka ku otro. I ya, esei ya kaba. Ami ta, ami no por warda, wak tur e otro proyektonan ku mi hasi tambe semper mi a hinka piesanan aden. Por ehèmpel, dia nos a toka ku e big band, Jaloers, un piesa ku a ta un dje piesanan ku nos a mustra, Montuno di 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 Gibi, bo tata. Ta un definitivamente ta bai a kaba den direkshon di salsa. Nos a toka den e okashon nos a toka un piesa di Arnelli su orkesta tambe, anto un salsa di doble ere, Spil Bandil, ku tambe nos a mustra awor. I ke men hopi bia ounke e repertorio ta di Kòrsou, mi ta hinka e salsanan den kaba. Hendenan ku a bin e konsiertonan di fin di aña ku mi a hasi tambe la ripará Ku mas di dos aña e tema tabata muzik di fin di aña di Sonora Matancera ku Yumaria i Rich kantando huntu ku Ñaño Rosario. Ke men hendenan ku a paga tinu bon lo mester a ripará ku mi gusta salsa i mi gusta muzik e tur muzik ku bo por hinka den direkshon di salsa ei. Ke men no ta un kos sin duda e kos aki nos lo bai keda hasié. Pero ya esei ta bin Bo kere bisa algu? despues. Bon, loke ku ta trae den mi kabes mashora ta ku esei ta bispu di di bandera ke men tur yu di Kòrsou ku bin abri mas su klaro di bandera ta huntu ku Exacto. nos. Tu manera, tu manera di celebra di bandera ta. Claro. En grande. En grande, pasobra ta nos musico, ta nos, nos hendenan y di un manera of otro tambe tin di nos musica den. Wel, su nan masha danki. Danki Dibo, danki Randall pa saca tempo, mi sa ku boso ta hopi druk. Pero tòg nos ta apresiá e ratu i e kombersashon ameno. Nos a papia di salsa, nos a papia di e konsierto, nos a papia di Bracapoti. Nos a manda un saludo na nos amigo Igor Rivas tambe, ku tabata supos di bin huntu ku bosan, pero ku lamentablemente pa motibu di trabou no por a bini. Mi ke kòrda bosan ku e karchinan ta disponibel na Mensing's Caminada, na Van der Tweel Zeelandia i tambe na e ofisina di Funmiles. Asina pues ku no tin motibu pa bosan keda sin bai disfrutá di un tremendo konsierto i di un oportunidat úniko pa mira nos propio artistanan riba esenario interpretando e piesanan. Mi no ke hinka mas den den kompromiso, pasobra si nan avisá mi kos ta keda sorpresa, kisas no sorpresa pero lo menos den reserva e piesanan ku bosan ta bai tende, pero e garantia ta ku tur piesa, tanto di esnan lokal komo di esnan djafó, ta salsa de los bravos. Nos a laga bo konta ki mas.